Janaranjana Jaya Yamuna Tiravanachari Jaya Kunja Bihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Rama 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 Hare Hare Jaya Radha Madhava Radha Madhava Radhe Jaya Radha Madhava Radha Madhava Radhe Jaya Gauranitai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  Jaya Jaya Prabhupada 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 Jaya Jaya Prabhupada Jayam Vishnupada Paramahamsa Parvachikacharya Stotra Shri Srimad Abhayacharana Ravinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. His God, Founder Acharya, His Divine Grace, Abhayacharana Ravinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. Bhaktivedanta Book Trust, BBT, Founder Acharya, His Divine Grace, Abhayacharana Ravinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. Jayam Vishnupada Paramahamsa Tridhandi Parivajikacharya Stotra Shri Srimad Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jai. Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai. Samaveta Bhakta Vrinda Ki Jai. Prem se kaho Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhakta Vrinda Ki Jai. Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shamakunda Radha Kunda Giri Govardhan Dham Ki Jai. Shri Vrindavan Dham Ki Jai. Shri Dwarka Mathura Dham Ki Jai. Shri Jagannathpur Dham Ki Jai. Shri Mayapur Dham Ki Jai. Sankirtan Mahayagya Ki Jai. Sankirtan Mahayagya Book Distribution Ki Jai. ISKCON Japan Yatra Ki Jai. All glories to assembled devotees Hare Krishna. All glories to assembled devotees Hare Krishna. All glories to assembled devotees Hare Krishna. All glories to Shri Shri Guru and Gauranga. All glories to Srila Prabhupada Ki Jai. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jaya Mudirayet. Nashtaprayeshva Bhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Sloke Bhaktir Bhavati Naistaki. Krishnaya Vasudevaya Devaki Nandanaya Cha Nanda Gopakumaraya Govindaya Namo Namaha. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Today we are reading from Srimad Bhagavatam, 9th canto, 24th chapter, and 24th chapter. I think from first sloka to sloka 1 to sloka 32. 今日はシュリマッド・バガバタムの第9巻24章の最初から34までです。Sanjeev. Okay. So this is the last chapter titled chapter 24, Krishna, the Supreme Personality of Godhead. で、ここのタイトルはクリシュナ思考人格心です。Yeah. So Mataji, shall we read the summary also, Mataji, or we'll directly go to the slokas? Depend on you. Okay. So I think the summary and the slokas, because no purport, so we'll directly go to the slokas. So we'll go through the text 1. Okay. Sukadeva Goswami said, by the womb of the girl brought by his father Vidarbha, begot 3 sons named Kusha, Krita, and Romapada. Romapada was the favorite in the dynasty of Vidarbha. シュカデバ・ゴースワミーは言った。父の連れてきた少女のお腹を借りて、ビダルバはクシャ、クラタ、ローマパーダという3人の息子を設けた。ローマパーダはビダルバ王朝の人気者であった。The son of Romapada was Babruhu, from whom
there came a son named Kriti. The son of Kriti was Ushika, and the son of Ushika was Chedi. From Chedi was born the king known as Chaidya and others. ローマパーダの息子はバブルで、彼からクリティという名の息子が生まれた。クリティの息子はウシカで、ウシカの息子はチェーディである。チェーディからチャイディアとして知られる王たちが生まれた。The son of Krita was Kunti. The son of Kunti, so here Kunti is not Queen Kunti, he is male. So his name is also Kunti. The son of Kunti is Vrishni. The son of Vrishni is Nivritti. And the son of Nivritti, Dasaraha. From Dasaraha came Vyoma. From Vyoma came Jimuta. From Jimuta, Vikriti. From Vikriti, Bhimartha. From Bhimartha, Navaratha. And from Navaratha, Dasaraha. クラタの息子はクンティで、クンティの息子はブリシュニ。でこのクンティというのは、あのクンティのクンティではありません。これは男性です。ブリシュニの息子はニルブリティ。ニルブリティの息子はダシャール派であった。ダシャール派からビョーマが生まれ、ビョーマからジームータが、ジームータからビクリティが、ビクリティからビーマラタが、ビーマラタからナバラタが、ナバラタからダシャラタが生まれた。And from from Dasharatha came a son named Shakuni. And this Shakuni is not the Mahabharata Shakuni, so it's different again. And from Shakuni, a son named Karambhi. And son of Karambhi was Devaratha. And his son was Devakshattra. The son of Devakshattra was Madhu. And his son was Kuruvasha, from whom there came a son named Anu. ダシャラタからシャクニという名の息子が生まれ、このシャクニはマハバラタのシャクニではありません。シャクニからカランビが、カランビからデーバラータが生まれ、その息子がデーバクシャトラである。デーバクシャトラの息子はマドゥで、その息子がクルバシャ、そして彼からアヌという名の息子が生まれた。And the son of Anu was Puruhotra. And the son of Puruhotra was Ayu. And the son of Ayu was Satvata. A great Aryavan king, Satvata, had 7 sons named Bhajamana, Bhaji, Divya, Vrishni, Devavrida, Andhaka, and Mahabhoja. So these kings actually are very great kings who became the kings of the Vasudeva, like, who is this? Krishna. Just the word is not coming out of the mouth. From Vasu, Nanda Maharaj dynasty. These are all called these kings. We've seen the Krishna book also, Andaka, Mahabhoja, Devarada. They were all the Vrishni. So the Krishna is also called sometimes Vrishni also. So like this. So, and from Bhajamana, by one wife came 3 sons. Nimilochi, Kinkana, and Drashti. And from his other wife came 3 other sons, Satajit, Sahasrajit, and Ayutajit. アヌの息子はプルホートラで、プルホートラの息子はアユ、そしてアユの息子はサートバタであった。偉大なアーリアンの王よ。サートバタには7人の息子がいて、その名前はバジャマーナ、バジ、ビッディア、ブリシュニ、デーバブリタ、アンダカ、マハーボージャである。マハジャマーナから一人の妻を介して、ニムローチ、キンカナ、ドゥリシュティという3人の息子が生まれ、もう一人の妻からシャタージット、サハスラージット、アユタージットというもう3人の息子が生まれた。で、これらの王様たちは、ナンダマハラージの家系に、属していて、で、ブリシュニーとも呼ばれていて、で、そのブリシュニーっていうのは、ヤドゥの王家のことも言うそうです。And the son of Devavrata was Babru.
Concerning Deva Vradha and Babru, there are two famous songs of prayer, which were sung by our predecessors and which we have heard from a distance. Now, even now, I hear the same prayers about their qualities because that which was heard before is still sung continuously. デーバブリッダの息子はバブルであった。デーバブリダとバブルに関する有名な二つの祈りの歌があり、私たちの先輩がそれを歌い、私たちは遠くから聞いていた。昔に聞いたものではあるが、今でも歌い続けられているため、彼らの資質についてのその祈りを私は今でも耳にする。Yeah. So it has been decided that among human beings, Babru is the best, and that Deva Vrida is equal to the demigods. Because of the association of Babru and Deva Vrida, all of their descendants, numbering 14,065, achieved liberation. In the dynasty of King Mahabhoja, who was exceedingly religious, they appeared the Bhoja kings. 人間の中ではバブルが最高であり、デーバブリダは神々に等しいと決められてきた。バブルとデーバブリダとの交際のおかげで、14,065人に上る彼らの子孫が解放された。非常に宗教心の熱いマハーボージャ王の王朝にボージャの王たちが現れた。Yes. So, O King Maharaj Parikshit, who can suppress your enemies? The sons of Vrishni were Sumitra and Yudhajit. From Yudhajit came Shini and Anamitra, and from Anamitra came a son named Nigna. 敵を鎮圧できるマハラージャパリクシット王よ。ブリシュニの息子はスミトラとユダージットであり、ユダージットからはシニとアナラミトラが生まれ、アナラミトラからニグナという名の息子が生まれた。Yes. And the two sons of Nigna were Satrajita and Prasena. Another son of Anamitra was another Shini, and his son was Satyaka. ニグナの二人の息子はサトラージタとプラセーナであり、アナミトラのもう一人の息子は別のシニであり、その息子はサッティアヤカであった。I think this Satrajita was we read in Krishna book, who has the Shamantaka jewel, which was given by the sun god. So just, the reference. ここの、誰でしたっけ？サトラジットは、シャマンタカのその太陽神からの宝石を盗んだ人ですかね。はい、その人だと私は思いますということです。And the son of Satyaka was Yuyudhana. So this Satyaka is also uncle of Krishna actually. And Yuyudhana, if we read in the first chapter, when Duryodhana was explaining about the army generals, so Yuyudhana is one of the person who fought the battle of Kurukshetra from Pandava's side. So just for reference, so we will read this translation completely. The son of Satyaka was Yuyudhana, whose son was Jaya. From Jaya came a son named Kuni, and from Kuni a son named Yugandhara, and another son of Anamitra was Vrishni. Again, Vrishni came, yeah. サッティカの息子はユユダーナで、その息子はジャヤであった。ジャヤからクニという名の息子が生まれ、クニからユガンダラという息子が生まれた。アナミトラのもう一人の息子はブリシニである。で、このユユダーナはそのマハーバラタに出てくるパンダバ側についたユユダーナだと思います。And from Vrishni came the sons named Swapalka and Chitraratha. And from Swapalka, by his wife Gandhini, came Akrura, the great devotee of the Lord. Akrura was the eldest, but there were 12 other sons, all of whom were more celebrated. ブリシュニからシュバパルカとチットララタという名の息子が生まれ、シュバルパカから妻ガンディーニを介して
アクルーラが生まれた。アクルーラは最年長であったが、他にも12人の息子がいて、全員が非常に有名であった。So we know the Akrura, who is the uncle of Krishna, who came on the order of Kamsa to take Krishna from Vrindavan to Mathura. So we all know about Akrura. でこのアクルーラは私たちが知っている、クリシュナをブリンダーバンからマトゥラーに連れて行ったアクルーラです。So now here the 12 brothers of Akrura was been explained. So the names of these 12 were Asanga, Sharameya, Mrudura, Mruduvit, Giri, Dharmavriddha, Sukarma, Kshetropeksha, Arimardhana, Shatrughna, Gandhamadha, and Pratibahu. These brothers also had a sister named Suchara. From Akrura came two sons named Devavan and Upadeva. Chitraratha had many sons headed by Prithu and Vidhuratha, all of whom were known as belonging to the dynasty of Vrishni. すいません。ちょっと待ってください。Yes. はい。Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. sorry. sorry. これら12人の名前は、アーサンガ、サーラメイヤ、ムリドゥビット、ギリ、ダルマブリッタ、スカルマ、クシェートロペークシャ、アリマルダナ、シャトゥルグナ、ガンダマーダ、プラティバーフである。これらの兄弟にはスチャラという妹もいた。アクルーラにはデーババーンとウパデーバという2人の息子がいた。チトララタにはプリトゥーとビドラータを筆頭にたくさんの息子がいて、皆ブリシュニ王朝に属する者として知られていた。So Kukura, Vajamana, Suchi, and Kambala Barhisa were the four sons of Andaka. And the son of Kukura was Vahini, and his son was Viloma. ククラ、バジャマーナ、シュチ、カンバラ・バルヒシャの4人はアンダカの息子であった。ククラの息子はバフニで、その息子はビローマーであった。And son of Viloma was Kapota Roma, and his son was Anu, whose friend was Tumburu. From Anu came Andaka, and from Andaka Dundubi, and from Dundubi Avidyota, and from Avidyota came a son named Punarvasu. ビローマーの息子はカポータローマであり、その息子はトゥンブルの友人のアヌであった。アヌからアンダカが生まれ、アンダカからドゥンドゥビが、ドゥンドゥビからアビドヨータが、アビドヨータからプナルバスという名の息子が生まれた。So now we are a little bit close to the dynasty of Krishna. Okay. So Punarvasu had a son and a daughter named Ahuka and Ahuki, respectively. And Ahuka had two sons named Devaka and Ugrasena. So we know Devaka and Ugrasena. Ugrasena is the father of Kamsa, and also we have, So Devaka had four sons named Devavan, Upadeva, Sudeva, and Devavardhana. And he also had 7 daughters named Shanti Deva, Upadeva, Sri Deva, Devarakshita, Sahadeva, Devaki, and Dhritadeva. Dhritadeva was the eldest. Vasudeva, the father of Krishna, married all these sisters. プナルバスには息子が一人と娘が一人いて、名前はそれぞれアーフカとアーフキであった。アーフカにはデーバカとウグラセーナという二人の息子がいて、デーバカにはデーババーン、ウパーデーバ、スデーバ、デーババルダナという4人の息子と、シャンティデーバ、ウパデーバ、シュリーデーバ、デーバラクシタ、サハデーバ、デーバキ、ドゥリータデーバ、デーバクシタという7人の娘がいた。クリシュナの父親であるバスデーバは
この姉妹全員と結婚した。で、クリシュナの話が近くなってきました。で、何でしたっけ、このウグラセーナの息子はカムサもいました。That's why Kamsa and Devaki has a relation, because Devaka and Ugrasena are brothers. So Devaki becomes the cousin for Kamsa. So like this. で、デーバカとウグラセーナが兄弟で、ウグラセーナ、デーバカの子供が、デーバキでした。で、ウグラセーナの子供が、バースデーバと、そのこの今の、カムサYes, Kamsa. Ugrasena's son was Kamsa. ウグラセーナの子供がカムサで、そうですね、sorry, not バースデーバ。カムサで、この、and? Sorry. So that's why Kamsa and Devaki are the cousins, brother and sister. だからみんなカムサとかデーバキっていうのはいとこの関係にあります。Yeah. So now here, the sons of Ugrasena, like, Kamsa, Sunama, Nyagrodha, Kanka, Shankha, Suhu, Rashtrapala, Drishti, and Tustiman were the sons of Ugrasena. カンサ、スナーマ、ニアグローダ、カンカ、シャンク、スフ、ダシュトラパーラ、ドリシティ、トゥシティマンはウグラセーナの息子たちであった。So Kamsa has 8 brothers. So there are totally 9 brothers. So Kamsa is the eldest. So we see in Krishna book that when Kamsa was killed by Krishna, these other brothers, these 8 brothers will also attack Krishna. で、カムサは長男だったので、9人兄弟、8人兄弟だったので、カムサが殺されたら、この弟たち全員が攻撃を仕掛けていきます。それがクリシュナブックに書いてあります。Yes. So at this time, if you see in the previous sloka, there is no mention of Rohini. Rohini is also like Vasudeva also married Rohini, but she is not the sisters of direct. She is not the direct sister of Devaki. So just we need keep an idea, some idea on this. So yeah. はい。で、バースデーバはここに書いている、姉妹たちの他にもロヒニーと結婚しているんですけど、ロヒニーはここに記述されていません。それはデーバキーの直接的な姉妹ではなかったからです。And that's why when these 8 brothers of Kamsa attacking Krishna, Balarama didn't kill any of them. Balarama didn't attack them because killing of uncle is forbidden. So, but Krishna was, killing this. Krishna could kill because they have a direct blood relationship. Balarama was, set aside. So that we read in a Krishna book actually. Yeah. だから、この8人のカムサの、弟たちがクリシュナに攻撃を仕掛けてきたときに、バララーマは、そのおじさんを殺すっていうのが、罪になるから、それをしないで、横に潜んでいたわけですけど、クリシュナは直接のその血族に当たるわけだから、クリシュナを殺しました。And there is so Ugrasena also has 4 daughters: Kamsa, Kamsavati, Kanka, Surabhu, and Rashtrapalika were the daughters of Ugrasena. So they became the wives of Vasudeva's younger brothers. カムサ、カムサバティ、カンカ、ラーシュトラパーリカはウグラセーナの娘たちである。彼女たちはバスデーバの弟たちの妻となった。So like this, so these are all family members. Okay, and now the son of Chitraratha was Vidurata. The son of Vidurata was Sura, and his son was Bhajamana. The son of Bhajamana was Shini, and the son of Shini was Bhoja, and the son of Bhoja was Hridika. チトララタの息子はビドゥーラタで、ビドゥーラタの息子はシューラ、そして息子のバジャマーナであった。
バジャマーナの息子はシニで、シニの息子はボージャ、ボージャの息子はフリディカであった。Now, the three sons of Hridika was Devamidha, Shatadhanu, and Kritavarma. And the son of Devamidha was Shura, whose wife was named Marisha. で、フリディカの3人の息子はデーバミーダ、シャタダヌ、クリタバルマであり、デーバミーダの息子シューラにはマーリシャという名の妻がいた。So you know the Kritavarma, right? Kritavarma is actually one of the great warrior of the Yadu dynasty, who is a servant, actually the commander also for Krishna, like acting like one of the commander. So Kritavarma also with Akrura, they killed be a part of killing the father of Satyabhama to get the Shamantaka jewel. So I think we read this about Kritavarma in Krishna book also. So just a glimpse. で、ここのクリタバルマーという兵士もヤドゥ王家の、勇敢な指揮官、有名な指揮官の一人で、アクルーラと一緒になって、サッチャバーマの、お父さんからシャマンタカの宝石を取り戻しました。So here, now, through Marisha, King Sura begot, Vasudeva. See, now the Vasudeva appearance, and Deva Bhaga, Deva Shrava, Anka, Shrijanya, Srinjaya, Shamaka, Kanka, Samika, Vatsaka, and Vrika. These terms were spotlessly pious personalities. When Vasudeva was born, the demigods from the heavenly kingdom sounded kettle drums. Therefore, Vasudeva, who provided the proper place for the appearance of the Supreme Personality of Godhead, Krishna, was also known as Anakadundibi. Yes, Anakadundibi is another name of Vasudeva. The 5 daughters of the king Sura are named Prita, Shrutadeva, Shrutakirti, Shruta Srava, and Raja Devi were Vasudeva's sisters. Sura gave Prita to his friend Kunti, who had no issue, and therefore other name was Prita was Kunti. シューラ王はマーリシャを介してバスデーバ、デーバーカ、デーババーガ、デーバシュラバー、アーナカ、スリンジャヤ、シャーマカ、カンカ、シャミーカ、バッツァカ、ブリカを設けた。この10人の息子たちは火の打ちどころがない敬虔な人たちであった。バスデーバが生まれたとき、天界の王国からは神々の鳴らすケトラドラムが響き渡った。故に思考人格神クリシュナが現れるのに適切な場所を提供したバスデーバはアーナカ・ドゥンドゥビとも知られている。シューラ王の5人の娘であるプリタ、シュルタデーバ、シュルタキルティ、シュルタシュラバ、ラージャディビはバースデーバの姉妹である。シューラは友人で子供のいなかったクンティにプリタを与えたため、プリタは別名クンティと呼ばれた。Yeah. So here we know now that Vasudeva is having like, so like 10 sons, like they're all 10 brothers, and also how many sisters? 1, 2, 3, 4, 5 sisters were there. And after the 5 sisters, Prita was very important here because she was given to, Sura friend, because Prita father is Sura, and Sura gave Prita to his friend Kunti. just a moment. その5人の、姉妹と10人の兄弟がいたのがそのバスデーバだったんですか？で、プリタがここでは重要でっていうのがCan you say again, sorry? Yes, because this the great personality Prita, who is the daughter of King Sura, became Queen Kunti, who is the mother of Pandavas. で、そのスーラの娘、であるプリタであってますか？プリタは is the lady, right? Yes, lady, yes, daughter of Sura. はい、スラの娘であるプリタがクンティ、イコールクンティ
Yes, Mataji. はい、クンティのことです。クンティというのは、偉大なそのパンダバのお母さんでもあります。Yes, because why Prita was called Kunti? Because she was given to the another king by named Kunti. So later when the Kunti was raising this Prita, so her name changed from Prita to Kunti. It's like in a long Kunti like that. で、なぜかというと、このプリターは、クンティという王様に、あげられた、もらわれたので、それでクンティが、プリターからクンティという名前に変わったからです。So in the Bhagavad Gita, sometimes Krishna, called Arjuna as a son of Pritha. So that means, again, like he's connecting Arjuna to his mother. So sometimes he called O son of Pritha, and then sometimes Krishna called Arjuna as son of Kunti. So Krishna used both of these names when he was addressing Arjuna. だから、クンティに対し、アルジュナに対して、クリシュナが呼びかけるときに、バガバットギーターでは、プリターの息子よっていうときもあるし、クンティの息子よっていうときもあります。Yeah. So, and now here we will go for the next locus. So once when Durvasa was a guest at the house of Pritha's father, Kunti, Pritha satisfied Durvasa by rendering service. Therefore, she received a mystic power by which she could call any demigod. To examine the potency of this mystic power, the pious Kunti immediately called for the sun god. ある日、ドゥルバーサがプリターの父であるクンティの家に客としてやってきたとき、ドゥルバーサはプリターの奉仕に満足し、どんな神でも呼ぶことのできる神秘力を彼女に与えた。この神秘力の威力を試すために、敬虔なクンティは直ちに太陽神を呼んだ。So the next, yeah. So as soon as Kunti called for the demigod of the sun, he immediately appeared before her. And she was very much surprised. She told the sun god, I was simply examining the effectiveness of this mystic power. I'm sorry. I have called you unnecessarily. Please return and excuse me. クンティに呼ばれた太陽神が直ちに目の前に現れ、彼女は非常に驚いた。そして、私はただこの神秘力の効果を試してみたかっただけなのです。不必要にあなたをお呼びしてしまい申し訳ありませんでした。どうぞお帰りください。そして私のことをお許しくださいと太陽神に言った。So here we can see the potency of a mantra. で、ここで私たちはこのマントラの力というのを見ることができます。When the mantra is properly received by a sage or a devotee, then that and when that was chanted properly, then there will be an effect. マントラが聖者やディボーティーによって適切に受け取られて唱えられることができるならば、その効果というのは、ちゃんと発揮されます。So by just normal Vedic mantras, Kunti can call, when Kunti chanted that mantra given by Durvasa, the Surya Deva appeared. で、このベーダのマントラをクンティがただ唱えただけで、このマントラというのはドゥルバーサにもらったマントラですが、すぐに太陽神が現れました。And so, similarly, there are some specific mantras by which we can also see our Krishna, Supreme Personality of Godhead, face to face. で、マントラにはいろいろありますけども、それを唱えるだけで、クリシュナと面と向かってお会いできる、そういうマントラもあります。Yeah, but we can see that, by just chanting mantra, I can get the power or I can get the results. That is not possible actually. Just by chanting, we don't get the, effect of the mantra or the result of the chanting of the mantra.
でも、実際には、唱えるだけでそのマントラの結果を直ちに手に入れる、効果を手に入れることができるっていうのは正しくありません。Because many people chant different mantras, but there is no effect actually. なぜなら、たくさんの人がいろいろなマントラを唱えていますが、それは効果がありません。What actually adds the value for chanting of the mantra is the attitude, how we serve the spiritual master. Like, the previous verse, if we see, the Kunti served Durvasa by rendering service. She did so menial service, which satisfied Durvasa Muni. And that's why, because that gives so much pleasure to Durvasa, so Durvasa gave the mercy to Kunti so that the potency becomes empowered, because Durvasa empowered Kunti so that with that empowerment, when she chanted the mantra, the results came out. で、なぜならば、そのマントラの価値、というのは、どのような態度を、そのマントラに対して取っているかということが挙げられるからです。大事だからです。で、そのマントラの意味というのは、どのようにスピリチュアルマスターにお仕えするのかという、その態度が問われるものです。なぜならば、クンティもドゥルバーサムニに仕えて、奉仕してすごく喜んでもらいました。なので、そのドゥルバーサの慈悲によって、彼女は、ドゥルバーサからその力を授けられて、それでそのマントラを唱えると。だから、それで初めてそのマントラの効果っていうのが期待できたわけです。So, this is also confirmed in the Bhagavad Gita chapter 4.34. Chapter 4:34. Tat vidhi pranipatena pariprashnena sevaya. Sevaya. Upadekshanti te jnanam jnanis tattvadarshinaha. So here Krishna is telling that how a disciple will get the empowerment or the qualification, or that is empowerment is adhikara. So that when we chant mantra, that results of that mantra will be, we get the results of that mantra. How we can get? That is pranipatena pariprashnena sevaya. That means we should approach a spiritual master with reverence. Reverence means with great humility and respect, and give service, render service to him. When the spiritual master is pleased, he will give the empowerment. なので、バガバットギーターの4章の34節にはこう書いてあります。精神の死に近づいて真理を学び、うやうやしく問い、教えに従って死に仕えよ。自己の本性を悟った魂は真理に精通しているので、弟子に知識を授けることができるのだ。このような風に書いてありますが、ここのセーバヤというその奉仕をすることによって、アディカーラ、つまりその資格が出ると。その資格というのは、マントラを唱える資格。で、その資格はどうやってできるかというと、グルに謙虚に、そして尊敬の念を持って近づいて奉仕をすることで、グルに喜んでいただけることです。So that's why mantras have the potency. But if I am not able to have experiencing the change of heart, or basically, and the effect of the mantra in my life, because there is something which I have to change in my behavior. So that's why the Kunti, with the example of this Kunti's situation here in Bhagavatam, will give us a very clear indication that mantras have potency. And the potency of the mantras can only be got by rendering the service to the spiritual master. だからマントラには可能性があります。力がありますが、私たちのハートが変容しなければ、このマントラに対する態度を変えなければ、マントラが力を発揮することはありません。だから私たちが学ぶことができるのは、このクンティヒが、マントラの力を使えたのは、それはスピリチュアルマスターへの奉仕をしたからです。
So, thank you, Mataji. So, we'll read 34th sloka. Okay. We'll go through the translation, simple. So, the sun god said, "Oh, beautiful Pritha, your meeting with the demigods cannot be fruitless. Therefore, let me place my seed in your womb so that you may bear a son. I shall arrange to keep your virginity intact since you are still an unmarried girl." Hmm. 太陽神は言った。美しいプリターよ。神々にあって結果をもたらさないわけにはいきません。故にあなたが息子を産むように、私の精液をあなたの子宮に置いていきます。あなたはまだ未婚の少女なのですから、少女性はそのままにしておきましょう。So, purport, by His divine grace, Abhay Charanaravinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada ki jai. According to Vedic civilization, if a girl gives birth to a child before she is married, no one will marry her. Therefore, although the sun god, after appearing before Pritha, wanted to give her a child, Pritha hesitated because she was still unmarried. To keep her virginity undisturbed, the sun god arranged to give her a child that came from her ear, and therefore the child was known as Karna. The custom is that a girl should be married Akshata Yoni, that is, with her virginity undisturbed. A girl should never bear a child before her marriage. ベーダ文明によれば、結婚する前に子供を産んだ女性とは誰も結婚しません。ですから、プリターの前に現れた太陽神は彼女に子供を授けたいと思いましたが、プリターはまだ未婚であったため躊躇していました。太陽神は彼女の処女性を保つために、子供が耳から生まれるように手配し、そのためその子はカルナとして知られたのです。少女はアクシャタヨーニ、すなわち処女性が守られた状態で結婚しなくてはならないというのが風習です。女性は決して結婚前に子供を産んではなりません。Yeah, so wonderful slokas. So just discussing a little bit and share some of the personalities. So we will, before doing that, we take the blessings of Srila Prabhupada and then we will continue. Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitamena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitamena Bhutale Swayam Rupakadamahyam Dadati Swapadankitam. Vandeham Shri Guru Shri Yutapadakammalam Shri Gurum Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamscha. Namo Om Vishnu Padaya Krishna Preshthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namine. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarane Vanchakalpatarabhyasya Kripa Sindhubhyev cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye Namo Mahavadanyaya Krishna Prem Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Sadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare. Yes. So here Pritha, the daughter of Sura, who was given to King Kunti, now she's in the kingdom of Kunti. Yeah. で、スラの娘がプリタと言ったんですけども、そのプリタはクンティ王子の方に授けられたので、引き渡されたので、クンティ、というふうに呼ばれるようになりました。So, the King Kunti is not an ordinary personality. He is a great pious king. That's why the great sages like Durvasa, Narada, and different kings visit the kingdom of King Kunti. で、クンティ王は大変敬虔な偉大な王だったので、そのために偉大な聖者、つまりドゥルバーサとかナーラダムニのような聖者たちが、クンティ王のもとを訪れていました。So, and Pritha,
the daughter of King Sura, now actually we can call the daughter of King Kunti. She was so obedient, she's so humble that she always, whenever the great sages arrives the kingdom of Kunti, she serves them personally. So that's why she got a lot of mercy of serving the great sages. で、クンティ王の子供のクンティ妃は、今はスラじゃなくてクンティクンティの子供というふうに呼びたいと思うんですが、クンティ妃はとても謙虚で、従順で、とてもよく、仕えていたので、その聖者たちから祝福をもらっていました。So one day the great king, the great sage Durvasa Muni. So we all know about the Durvasa Muni. Like, he's a great sage, but he has a lot of anger also. He quickly gets, if any small mistake happens, he becomes so angry. ドゥルバーサムニンは私たちはみんな知っていると思いますけども、とても偉大な聖者ではあったんですけども、怒りがあったので、すぐに何か間違いを誰かがすると、直ちに怒るという性格でした。So, serving Durvasa Muni is not easy. ドゥルバーサムニに使えるっていうのは簡単なことではありません。But Pritha, the daughter of King Kunti, served so humbly, so menially. So this Durvasa, the great sage, was so pleased by her service attitude. ですが、このプリタのプリタはとても上手にそのドゥルバーさんに使えたので、聖者を喜ばせました。So Durvasa gave the mantra by which she can call any demigod. で、それに喜んだので、ドゥルバーサはクンティにそのマントラを授けて、そのマントラによってどんな神々でも呼び寄せることができるというものでした。But here it's very interesting that Durvasa didn't give a mantra by which she can call the supreme personality of Godhead. でもここでの面白いことっていうのは、ドゥルバーサは思考人格心を呼び寄せることのできるマントラを授けたわけではないというところです。Yeah, so he gave the mantra by which she can call demigod at any time. That's a potency of the mantra. ですが、このマントラは神々をいつでも呼び寄せることができるという非常に強力なマントラでした。So, but she was Pritha. She's very young. I think she's around only 8 years at that time. So she thought, okay, how can this simple mantra is so effective? Let me try. Just see what happens. That was her mood. で、プリタはもうたったの8歳だったんですけれども、このマントラがどういうふうに働くのか、ただ単に、簡単にやってみたくなったということです。So, and Pritha, so she simply chanted, even though she is not aware of the potency of the mantra, but she had faith. And then she also wanted to give a try. She chanted with the same attention, with the same, humility. The sun god appeared. で、興味を持ったので、彼女はただこのマントラを唱えました。マントラにどれだけの力があるのかということを、知りませんでしたが、そこには信念があったので、そのいつもの性格で、謙虚に、その正しいムードで唱えました。So here we understand the attitude of Kunti or Pritha, that even though she has no faith, did not understand about the potency of the mantra, but she has faith. And she followed exactly what Durvasa Muni said to her. So here there is a very important learning as a sadhaka for us, that we may not understand the potency of the Hare Krishna Maha Mantra, but if we have faith in the Maha Mantra and we chant attentively, we get the same result of the chanting of Maha Mantra attentively.
So that is the learning which we can see from the situation of Kunti Maharani. で、ここで、プリタ、つまりクンティ妃は、このマントラの可能性を理解していたわけではなかったんですけれども、信念がありました。なので、ドゥルバーサが言った通りに、彼女は従っていました。だから、その態度で、マントラを唱えるならば、効果を発揮するということです。同じようにして私たちもハレークリシナのマハーマントラを、もし、そこに、注意深く唱えることができなかったとしても、その、言われた通りの方法に従って唱えるならば、その注意深く唱えた時と、同じ効果が現れるということです。So, Sri Nityananda Prabhu also says in Chaitanya Charitamrita that, I am distributing this Hare Krishna Maha Mantra freely. This is a love of Godhead, which possessed by Srimati Radharani. So I'm giving it freely to everyone. But even you don't understand, that is not the qualification. Our understanding has no value. Even we cannot understand also by this tiny brain. But what Lord Nityananda says is that keep faith on my words, on the word of Gauranga, and chant sincerely. Only these two qualifications are enough. And then rest, this Mahamantra will take you back to Godhead. That was the request of Lord Nityananda and Haridas Thakur. で、ニッチャーナンダーは、このように言いました。私はこのハレークリシナマハマントラを無料で、人々に配っています。この、マントラというのは、思考人格心のもとへ帰る、ための思考人格心への愛、つまりラーダラーニーが持っているその愛を無料で配っています。この愛を、受け取るのは、何も資格はいりません。もちろんその小さい脳で、理解することは、私にさえもできません。その、マントラの可能性をですね、理解することっていうのはできませんが、唯一のその資格はそこに、その、信念を持つこと。で、ゴーランガに、信念を持つことによって、唱えることによって、やがてその神へのもとへ帰っていく資格ができるというふうにニッチャーナンダとハリダサタークルは言っています。Yeah. So, as a sadhaka, or even I'm not qualified actually even to chant Hare Krishna mantra. I'm only chanting because it is the order of Gauranga. That's the only qualification we have in the Kali Yuga. We don't have any other qualification. 私たちは練習生でハレークリシュナマハマントラを唱える資格はないんですが、ゴーランガの言われた通りに従って、そのオーダーをやり、抜くこと、そのために私たちは唱えている。そういう態度っていう資格が必要です。Because many people chant, but they get some sukruti, but that really won't change the heart. That won't really give the love of Godhead. Because why we chant Hare Krishna mantra, the goal is Krishna Prema. But are we getting that? If we are not getting that, that means we should, understand. We should change our lifestyle. ね、たくさんの人が唱えていますが、それによって、スクリティ、敬虔な行いの結果は得ることができるかもしれませんが、このマントラのゴールはクリシュナプレマです。そのクリシュナプレマを、本当に、得るために、やっているでしょうか。それは多くの人が、実際にはハートを変えようと、自分のハートを変えようと、しなくて自分の人生を変えようと、していません。So basically, that's why in the Satya Yuga, Treta Yuga, Dwapara Yuga, this mantra was never chanted because it was not the order of Gauranga. Gauranga especially came in this Kali Yuga only a certain amount of time by the mercy of Srimati Radharani. That's why we are so fortunate. Nothing else actually.
So because it was this qualification or this mantra is given by the order of Gauranga, so and Lord Nityananda took it, and he is a distributing agency, and he's distributing and he's begging only. You don't understand, you may not understand this. That's okay. That is not Gauranga's requirement. Gauranga is telling you chant this mantra with sincerity and keep faith in it, Shraddha. That's it. That is enough. And let everything mantra will provide us like that. That is the actually qualification we have. We have only two things: sincerity and faith. And the understanding will be given by Krishna himself. That is what given in Bhagavad Gita also. でだから、サッチャヨガやトレタヨガやドワパラヨガには、このハレークリシュナマハマントラは唱えられていません。なぜならば、ゴーランガがカリユガにおいてこのオーダーしたから、私たちはゴーランガの命令によりこのハレークリシュナマハマントラを唱えるのであって、その前には、その前に生まれた人たちっていうのは、唱えていないですね。で、ニッチャナンダはそのゴーランガのオーダーを、実行する代理人のようなものです。その代理店としてニッチャナンダが配っているこのマントラの力に信念を持って、そして誠実に唱えるならば、それは後のことはクリシュナが自動的に提供してくださると。だからそれはただその信念と誠実さを持って唱えるだけで、私たちはいいというふうにニッチャナンダは教えています。So even in Bhagavad Gita, Krishna says that as you surrender, I give you the intelligence by which you can go back to Godhead. で、バガバットギーターでもだからこそクリシュナは言っています。私に身を、委ねれば私はあなたに知性を与える。その知性によってあなたは、思考人格心の元に戻っていくことができる。So what is that means? What is that we have to give to Krishna? What is that we is like, accepting Krishna? How much we accept Krishna in our heart, that much intelligence is given by Krishna to purify our heart. Purify our heart is, going back to Godhead. That much close we are to Krishna, to Goloka Vrindavan. で、どういう意味かというと、何をクリシュナに与えなければいけないかというと、クリシュナに私たちのハートを与える、そしてクリシュナを受け入れる。その程度に応じてクリシュナはハートを浄化してくださいます。そうやってクリシュナの割合が大きくなるほど、それだけ神への王国ブリンダーバンに近くなっていきます。So this is that's why Prabhupada said this is science of Krishna consciousness. だからプラッパダはこれはクリシュナ意識の科学だと言っています。And this process is in our hands. It is not in Bhagavad Gita, or it is not in the hands of Krishna, because this process I have to follow, and this is in my hands. So the destiny is actually is in my hands. だから、この運命というのは私の手にあります。クリシュナがやってくれるわけでもないし、バガバットギーターにそれが書いてあるわけでもありません。Because the knowledge of torch, Krishna in the 4th chapter, he says, I give you the light of knowledge by which you can walk through this devotional path. Krishna is not telling that, I will carry you. He's not telling that. He's telling you walk. I give you the knowledge of torch. I will put the torch in your hand. So in this dark planet, you use this torch, which will show you the way. Find that, and accordingly you walk. So that is, I have to walk. It is not Krishna will not walk with me. He will walk, but I have to do my duty. So that's the bhakti actually. Bhakti is not from Krishna. Bhakti, Excuse me. Translate. Sorry. その知識をクリシュナが照らす、暗いその、惑星を歩くための灯火を、
知識でもって私は与えるので、それでもってあなたはこの暗闇を歩いてきてくださいと。道を照らして歩いてくることができるというふうにクリシュナは私たちに言っていますが、それはクリシュナが私たちをおぶって運んでくれるという意味ではない。つまり自分の足で歩いてこないといけない。その歩いてくることが必要であって、クリシュナもついてきてくれるんですけど、自分のことは自分で歩いてちゃんと進んでいかないといけないということです。We see that, how then what is the purpose of mercy? If there is no mercy, then how can I go? No, the mercy means knowledge. Krishna always wakes up. Mercy means waking up. We might sleep sometimes and we will forget. Making us remember is the mercy, actually. だから慈悲というのは慈悲がなければじゃあ歩けないのかというと、慈悲というのは知識という意味です。知識というのはいつも私たちは普段忘れてるんですけども、それを忘れている物事を目覚めさせてくれる知識です。Because the mercy acts like empowerment. Mercy doesn't act like like a carrier. It is not like a flight which will take you from Earth planet to Goloka Vrindavan. No, that is not mercy. で、慈悲というのはだから励ますことであって、代わりにやってくれることではないので、この慈悲によって、もう自動的にブリンダーバンにその飛行機が連れて行ってくれる、そういうものではありません。Mercy means Krishna's inspiration in our life. Guru's inspiration in our life. クリシュナの、私たちの人生の、クリシュナのインスピレーション、グルからのインスピレーションです。Yeah. I have to go, sorry. Oh, sorry. Oh, it's 7:70. Okay, Mataji. So we will end the class here, actually. I'm sorry, Mataji. So, yeah. So maybe if you have any questions or concerns, so we can have one or two questions. Yeah. 須玉プラブどうもありがとうございました。ハレクリシナ、ヘリン対してストーリーで、私もよく分かってないですけど、役のところ、グラシェナオとデーバカが兄弟で、デーバカの子がデーバーキー、グラシェナのはカムサのお父さんですよね。カムサは10人兄弟、9人兄弟。で、さっきの役のところでちょっとクリアじゃなかったんですけど、僕の聞き方だと思うんですけど、そのカムサと直接の親戚関係を持っていたのはバララーマじゃなくてクリシュナですよね。そうです、はい。で、本当はおじさんだから、クリシュナがカムサを殺すということは、これ一番良くないんですが、そうした理由は、カムサを殺すことができたのはクリシュナしかいなかった。そうです、プラブジー。はい。で、バララーマもいるのに、やっぱりクリシュナが最高だっていうことを言ってるんでしょうね。そうです、プラブジー。はい。ありがとう。Because he don't want to keep Balarama in trouble. ハレクリシュナプラブジー。あと、もう一つは、バースデーバーは10人兄弟がいて、はい。で、クンティは、バースデーバーも神々の祝福をもらったと。それだけ神聖な人物だったということで、はい、10人兄弟の長男ですか？長男です、プラブジー。はい。ちょっと、よくわからなかった。アーナカ・ドゥンドゥビっていう、別名が与えられたんだけど、もう一回ちょっと意味を教えていただきます。はい。はい。そうです、プラブジー。これは、アナカ・ドゥンドゥビの意味は、ミュージックインストゥルメント、プラブジー。ね、this, when the demigods appeared from the heavenly kingdom, they sounded these kettle drums. Means they used the drums, they used the conch shells,
they used some different music instruments like kartals and other stuff to bring this auspiciousness. When Vasudeva was born, a great devotee, the father of Krishna, was born, demigods were so happy because through him the Krishna will come and Krishna will kill this great demon Kamsa. So they know this because this was told by Garbhodakshai Vishnu to the demigods, that I will born through Vasudeva. So the demigods are waiting that when Vasudeva will appear, and when Vasudeva appears, then Krishna will appear. So that's why when the Vasudeva appeared, they are like doing so big festival with music instruments. So that's why when so much of music instruments were played when Vasudeva was born, so that's why he was called Anaka Dundubi. Dundubi means playing, Anaka means music instruments. で、なんでバースデーバーが神々の祝福をもらったときにアナカ・ドゥンドゥビという名前が付けられたのかという理由を聞いたんですけど、はい。ドゥンドゥビは音楽の道具、楽器。はいはい、道具です、はい。で、それは天国で使われているようなケトルドラムとかコンキシェルとか、体を使う。で、とても、それで貴重になると。で、バースデーバーが生まれることは、とても貴重なことなので、神々が喜んで、そのような道具を使いました。そうですね。で、神々は大きなお祭りをして、その楽器を使ったので、アナカ・ドゥンドゥビという名前で呼ばれている。Yes, Prabhuji. はい。Yeah. So, クリシナ・トラマプラブ、ありがとうございます。質問です。チャンティングをするときに、不注意であっても、信念があれば、どうなるって言われたんでしたっけ？リゾルト。パッツリゾルト。So, Nitai Prabhu, like, 誰かトランスレーションしてください。If we chant carelessly, even if we chant carelessly, and you told us that we can get some kind of a result. Yes. So can you kindly explain in detail about this? Yes, Mataji. Thank you. I'm not so much qualified, but I will try from my understanding. Because by the power of Krishna's name is so powerful that even we carelessly chant, we get some sukruti, and that is called hidden sukruti, agyata sukruti. もしチャンティングの力っていうのはすごく強いですから、たとえ注意深くやってなくってもスクリティを得ることができる。このスクリティは隠されているスクリトと呼ばれています。Because it is not because I chanted. No, it is because the power in the name of Krishna or Rama. So that power gives some benefit because, like, if any demigod comes, they will give some gift to the living entity. So similarly, when even though carelessly chanted, Krishna gives some benefit. Oh, this living entity has chanted my name. I'll give some gift to this person. So that is the way. But that is hidden Sukruti. It is not manifested Sukruti. It is hidden. そのチャンティングのその力っていうものがあって、その力によって私たちはそのチャンティングをしているわけですから、例えばその半身に対して何かお願いをするようなマントラを唱えるときには、その半身はその唱えたことに対するその褒美をくれます。そして私たちがこのマハマントラを唱えるときにも、その力というものがあるので、クリシュナは私の名前を唱えてくれたから、何かそのチャンティングした人にギフトをあげようという、それがそのちゃんと現れてくるスクルティっていうのではなくて、それを隠されている、現れては来ないけれども隠されたスクルティというね、そのように呼ばれます。
Sorry. ございます。Yeah. なんかちょっとね、現れてこないとか、現れたっていうとなんかこう、難 Yes, しくは Mataji. なるんですけど、This, this hidden Sukruti or hidden mercy is like gives us an opportunity, maybe in this life or next life, to be in connection with the devotees. で、 Yeah. このその隠されているスクリティっていうその慈悲、ね、というものはそのすぐには現れなくって、その機会チャンスのことであって、そのチャンスっていうかオポチュニティっていうのはもうすぐには出てこないかもしれないし、次の時にディボティになるとか、そのようななんかそういうもの力があるそうです。So there are two examples in the life of Narada Muni. Narada Muni did when he is small boy, he unknowingly, just he is a small boy of 4 years old, but he served the great devotees. So the devotees gave him, by that service, he could understand Krishna slowly. That took a lot of time, but that was the starting mercy. That was called Agyata Sukriti. で、そのアギャータスクリティについて今話してくれたんですけれども、それにはチャンティングをして、そのスクリティ2つあって、その例があって、ナラダムニの例で彼は4歳の少年で、その時には偉大な聖女たちに奉仕をしていて、その彼がいろいろなそのスクリティもらったんですが、その時にはまだ分からなかったけれども、それが少しずつその分かるようになるような、そのようなその隠されたスクリティ、それをナラダムニはもらっています。Because Narada Muni used that Sukruti properly to understand Krishna, he became great devotee. Another example is, yes. はい、彼はそのスクリティを正しく利用したからっていうかね、だからクリシュナを理解するためであるという、そのためにそのスクリティをナラダは利用したので、その偉大な聖者になることができた。もう一つの例があるそうです。Kamsa. If we see the example of Kamsa, Kamsa was also chanting Krishna name, but his attitude is to kill Kamsa. So that's why Krishna also came to Kamsa in the form of death. もう一つの例がカムサであって、カムサもいつもそのクリシュナの名前を唱えていたわけなんですけれども、それは彼を殺すための意志があって、殺そうと思って唱えていたので、実際にクリシュナは現れてくださいましたけれども、クリシュナはカムサにその死という形でもって現れました。So basically, even carelessly we chant, actually it is an opportunity given by Krishna for that living entity to be in connection with Krishna. But how I use makes a big difference. I can become a devotee with using that Agyata Sukriti, or I can become a demon by using the same Agyata Sukriti. So, but there will be some gift or some return, even though we carelessly chant Krishna mantra. 2つの例からも分かると思うんですけれども、クリシュナはその私たちが唱えることによって、クリシュナと唱えることによって私たちに機会、チャンスを与えてくださる。でそれが正しく使われるか、どのように使われるかということによって私たちがディボーティになれるか、あるいは悪魔になれるかというそのようなものがありますけれども、いずれの場合にせよクリシュナは機会を与えてくださる。Yeah, and the great example is, our devotees, Yamuna Mataji, Nitai Prabhu, Chaitanya Mangal Mataji, I have seen since long years how they nicely chanting Hare Krishna and then empowering the devotees. So, and by their mercy, you can see me today. I'm not a qualified devotee, but somehow, in the association of the devotees. So that is all Yamuna Mataji's mercy. So I thank for her mercy.
keeping on me, even though I'm unqualified. Actually, I have no qualification. So on this occasion, I thank Yamuna Mataji, especially when I came to Japan. She helped me, and she actually gave me so much of prasadam. That's why I'm like this now today. So I thank Yamuna Mataji for her giving Agyata Sukriti on in my life. 私はその山田さんに非常に感謝しています。で、そのアギアタスクリティを私にくださって、初めて日本に来た時に山田さんはそのプラサーダムを私にたくさん作ってくださって、だから今の私がここにあります。で、私にはそのいろんなことをやる資格もないと思いますけれども、その長い間クリシュナ意識をやってこられた人のその慈悲によって、私もこのようにディボティとしていることができるっていうかね。And also I think even if like Kamsa, he was a demon, but he had some 慈悲だったからなんだったっけ？Yes, yeah, that he can go to the, he became liberated. So Krishna gives not only to the devotees but also to the demons. Krishna gives us a great gift. Yes, Mataji. Correct, Mataji. Yeah, そうですね。だからチャンティングするっていうか、カムサの場合は敵意を持ってチャンティングしてた。そしてディボーティの場合はクリシュナに近づきたいと思ってチャンティングするんですけれども、たとえ敵意を持っていてもクリシュナと唱えることによってカムサは解放を得ましたので、そのクリシュナのチャンティングの力っていうのはその悪魔でさえも恩恵を与えるようなそういう力があるっていうかね、あります。はい、ありがとうございました。Thank you everyone. Thank you, Mataji. So, yeah, if no other questions, then we can end the class here. Prabhu. Yes. 1 minute. Yes, Prabhu. Nice class. ありがとうございます。すべてクリシュナがやってくださるという意味は、クリシュナの慈悲という意味は、クリシュナがというなんか飛行機が来て、それに乗せてくれて、自動的にという意味じゃなくて、ちょっと言い方違いますけど、yes. その自分の領域があるんだと、自分で歩いてください。ただ、その知識、慈悲は知識であるということすごくピンときたんですが、忘れているものを目覚めさせる知識。この意味は、グルサドゥシャストラとか、それからハートに現れる知識。こういうものを総合したものとして考えていいんですか？いいんでしょうか？Hi. So, Chaitanya Mangal Mataji, would you please kindly, like I understand little bit, but I want to understand clearly. ちょっと待ってね、新田さん、もう一回言って、ちょっと難しい。英語で。どうぞ。頑張って。いや、ポイントだけ。Krishna give the mercy, so then the devotee wake up. So, means knowledge. Yes, Prabhuji. Yes. Devotee forget, and then wake up means knowledge. So yes. Knowledge means Guru Sadhu Shastra and appear to Krishna, appear to our heart. Yes. So can we think of like that? Yes, Prabhuji. Exactly correct, Prabhuji. Yes. Krishna gives a devotee association and devotees like Bhagavatam, Bhagavad Gita knowledge and Guru also. So when we got the Guru means we are close to Krishna actually, very close to Krishna. Otherwise, Krishna will not let us Guru come in our life. So only thing is now we are very close and just follow the Guru's leadership, Guru Tattva's leadership. That's it. We are sure go back to Godhead. That's why Prabhupada said, in this life, you follow my instructions, chant 16 rounds attentively, follow 4 regulative principles, read Bhagavatam, you go back to Godhead. Why Srila Prabhupada said so much confidently? That is only this reason.
Because when a living entity took shelter of Guru, that means he's close. He's very close to Krishna. クロースって近いってこと？近いです、Prabhuji。はい。それで、そのお答えです。その通りで、グルサドシャストラ、ハートに現れるという知識、そういうチャンスを与えてくれる。で、グルは、ね、クリシュナにとても近い人であると。そういうことで、弟子に慈悲を与えてくれて、知識を与えてくれる。で、そのグルが与えられて、それに従う。そのリーダーシップに従う。で、そうすれば、私たちは精神世界に戻ることができます。この人生において、プラパダ言いましたけど、16州、4つの原則を守ってバガバタも読んで、そうすれば私たちは精神世界に帰れると。で、言ったと。で、言ったプラウパーダがとてもクリシュナに親密な人なので、そのシェルターをもらっているグルであるので、そのグルの教えに従うことで、とても、グルはとてもクリシュナに近い人なので、なので、そういう恩恵が与えられるという原理が働いている。Thank you. Thank you, Prabhuji. Yes. Hare Krishna. Yes. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay. So we can end the session here. So Kunti Maharani ki jai, Vasudeva ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Srimad Bhagavatam ki jai. All glories to assembled devotees. Hare Krishna, and especially thank Tapaswini Mataji, Chaitar Mangal Mataji, Yamuna Mataji, Nitai Prabhu, and all the devotees. Yeah, Hare Krishna. Vanchakalpataravya Kripa Sindhya.